Kuv tus nus tseem tuag dai ncuv, kuv tus nyab twb deev hluas nraug lawm. Yog ib zaj lus tham xa tuaj ntawm ib tug niam hluas tuaj thiab. Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv zoo siab uas hnub no kuv yuav los tham pem ib zaj me lus tham rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Yog li ntawd ua ntej kuv yuav mus rau zaj me lus tham no, kuv yuav thov ceeb toom rau kuv tsoom niam tsoom txiv kuv tsoom phooj ywg sawv daws ua ntej tso. Yog koj lub hnub nyoog tsis tau nto 18 xyoos, kuv txwv tsis pub koj los mloog dab neeg neej neeg hais txog cov lus sib daj sib deev nyob rau hauv no nawb mog. Thiab tsis tag li ntawd, koj yog ib tug tib neeg uas coj tus, tsis nyiam piav txog cov lus xu siab, cov lus sib daj sib deev saum txaj saum chaw, ces kuv caw koj tawm mus mloog nyob rau lwm tshooj, kuv tsis muaj kev tu siab rau koj nawb mog. Ho yog koj xav hais tias tsuas yog ib co lus piav pem lom zem, tham los laug lub caij lub nyoog rau peb ib tsoom mloog sawv daws xwb, ces kuv ho caw koj nkag los koom kuv nyob rau tus viv ncaus los yog tus niam hluas no nws zaj me lus tham, es kuv yuav los mus tawm suab es kuv yuav muab tham seb ho yuav muaj kev lom zem npaum li cas rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd txij ntawm no mus kuv yuav coj thiab caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej cov nyiam mloog dab neeg neej neeg sab sij huam, kuv yuav caw nej los koom kuv nyob rau tus niam hluas no nws zaj me lus tham seb ho yuav muaj pib thiab muaj xaus zoo li cas nawb mog. Es txawm kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas los peb sawv daws los mloog ua kev lom zem xwb. Tus me niam hluas no koj kuj tau sau tuaj hais tias, tos lawv pheej cem cem peb cov poj niam hais tias peb cov poj niam yog poj niam siab phem poj niam siab nyoos. Txiv tseem tuag dai ncuv nyob rau pem tag xwb twb deev hluas nraug lawm yeej muaj tseeb tiag tsoom me viv ncaus txhua tus. Kuv tsis paub luag tej lwm tus seb zoo li cas tab sis kuv pom kuv tus nyab los ntawm kuv lub qhov muag kiag. Kuv tus nus tseem tuag dai ncuv xwb kuv tus nyab twb mus deev hluas nraug lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd lub me neej coj tuaj tham pub rau nej sawv daws tau mloog. Qhov kuv muab coj tuaj tham no tsis yog kuv yuav muab coj tuaj tham ua plaub ua ntug ua chawj ua chim, ua xaiv ua lus rau leej twg nawb mog. Qhov kuv muab coj tuaj tham no vim kuv xav qhia rau nej paub hais tias peb cov poj niam muaj qee leej qee tus lub siab phem siab tsis ncaj tsis hlub yus tus txiv. Es hnub no kuv yuav muab kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd lub me neej coj tuaj tham ua ib tug qauv, qhia rau nej hais tias peb ua tib neeg nyob, yog thaum yus twb los sib yuav tau ua txij ua nkawm ua niam txiv lawm, txawm yus tus txiv lub neej yuav muaj thiab yuav pluag yuav txom nyem, los thov ua lub neej sib sib hlub, es tsis txhob coj thiab tsis txhob ua ib yam li kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd nawb mog. Kuv pom kiag kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd lub neej los ntawm kuv lub qhov muag yog ib txoj kev txaus tu siab kawg nkaus. Qhov teeb meem no nyuam qhuav dhau los mus tsis ntev no xwb. Ces nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv niam yug me nyuam nyuaj nyuaj tas zog ces kuv niam tsuas yog yug tau kuv thiab kuv tus nus wb ob leeg xwb, kuv niam tsis kam yug coob. Yog li ntawd kuv tus nus yog tus hlob kuv, ho kuv yog tus yau kuv tus nus. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau wb ob leeg xwb ces nkawd hlub hlub wb tas zog li na. Tab sis kuv tus nus ces ho yog ib tug neeg daj daj haus. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv tus nus tseem yau ces nws cov plaub hau yeej daj rhuv cuag li Meskas xwb. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis yog neeg daj haus, ho kuv niam cov neej tsa los twb tsis yog neeg daj haus thiab twb tsis muaj tus daj haus. Ho kuv txiv cov kwv tij los twb tsis pom muaj tus daj haus thiab, tab sis mas xyov yog ua cas kuv tus nus ntawd cov plaub hau cia li daj rhuv. Ces kuv tus nus cov plaub hau daj daj tas zog na. Kuv tus nus yog ib tug neeg dawb dawb tas zog tab sis mas nws cov niag plaub hau ho daj daj. Ho nyob li ntawm kuv ne ces kuv cov plaub hau ho dub dub. Ces cov neeg lawv tab muab kuv tus nus hu hais tias kuv tus nus yog me nyuam Meskas. Tab sis kuv tus nus ho yog ib tug neeg zoo zoo nraug ces lawv tab muab kuv tus nus hu hais tias me nyuam Meskas zoo nraug. Ces los rau lub sij hawm thaum kuv tus nus loj, thaum kuv tus nus loj ces kuv tus nus zoo zoo nraug tab sis mas nws cov niag plaub hau ces yeej daj rhuv na. Ces nyob rau thaum no kuv tus nus txaj txaj muag rau kuv tus nus cov plaub hau. Ces kuv tus nus thiaj li tau mus yuav ib lub niag tshuaj coj los zas rau dub dub lawm. Kuv tus nus muab zas tshuaj rau ces dub dub lawm ces yeej tsis paub hais tias kuv tus nus daj hauv no na. Ces thaum kuv tus nus mus tham kuv tus nyab ces kuv tus nyab nyiam nyiam kuv tus nus tas zog. Kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd tau sib tham. Kuv tus nyab mas nyiam kuv tus nus tshaj plaws. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus nus mus tham kuv tus nyab ces kuv tus nyab nyiam nyiam kuv tus nus thiab kuv tus nyab mas khib kuv tus nus kawg nkaus li na. Kuv tus nyab yeej tsis pub kuv tus nus tham ib tug hluas nkauj nyob rau qhov twg. Tsawg tus me npawb nyob rau hauv kuv tus nus lub xov tooj mas kuv tus nyab yeej xav tias tsam yog kuv tus nus cov hluas nkauj. Mas kuv tus nyab yeej muab lwv pov tseg tag li na, txawm yog peb tej los kuv tus nyab yeej xav tias ntshe tsam yog npawb hluas nkauj no ces yeej muab lwv pov tseg tag. Ces kuv tus nyab mas khib khib kuv tus nus kawg nkaus. Ces kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd yeej tau sib tham zoo heev. Ces kuv tus nyab yeej tsis pub kuv tus nus siv kuv tus nus lub xov tooj li. Kuv tus nyab khib khib kuv tus nus ces kuv tus nyab hais rau kuv tus nus hais tias kom nkawd sib pom xov tooj siv mas kuv tus nyab thiaj li ntseeg kuv tus nus siab. Rau qhov kuv tus nus yog ib tug txiv neej, kuv tus nus tsam ho muaj hluas nkauj coob coob ces kuv tus nyab ho tsis paub ces kom nkawd sib pom xov tooj siv no na. Ces kuv tus nus yeej tsis muaj hluas nkauj qhov twg, yeej yog tham kuv tus nyab ib leeg xwb, tab sis mas kuv tus nyab hais tias kom nkawd sib pom xov tooj siv mas nyab thiaj li ntseeg kuv tus nus siab. Ces thaum no kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd thiaj li tau sib pom xov tooj siv. Muaj tej thaum kuv tus nus los txog es hauj lwm ntau ntau es kuv tus nus pheej los ua hauj lwm lawm tsis tau mus saib kuv tus nyab, mas kuv tus nyab hu xov tooj tuaj rau kuv tus nus mas ib hnub no kaum tawm tsab xov tooj twb tsis tsaus ntuj. Kuv tus nyab mas quaj rawv dhi rau kuv tus nus xwb. Kuv tus nyab hais rau kuv tus nus hais tias kom kuv tus nus cia li mus saib kuv tus nyab. Puas yog hais tias kuv tus nus muaj hluas nkauj tshiab lawm kuv tus nus thiaj li tsis mus saib kuv tus nyab lawm? Ces kuv tus nus hais rau kuv tus nyab hais tias tsis yog li ntawd, los txog hauj lwm ntau ntau los pab niam thiab txiv lawv ua hauj lwm lawm xwb. Es tos ua hauj lwm tag tso mam li tuaj mus saib kuv tus nyab los kuv tus nyab tsis ntseeg kuv tus nus na. Kuv tus nyab hais rau kuv tus nus hais tias yeej yog kuv tus nus mus tham hluas nkauj tshiab lawm es kuv tus nus dag xwb. Ces kuv tus nyab mas quaj dim dim du dhu nyob rau hauv xov tooj. Ces kuv tus nyab yeej tsis ntseeg kuv tus nus hais li. Ces ua ua kuv tus nyab tsis ntseeg ces kuv tus nyab hais tias yog li ntawd ces kuv tus nyab nrog kuv niam tham, es kom kuv niam qhia rau kuv tus nyab mas kuv tus nyab thiaj li ntseeg kuv tus nus. Ho yog kuv tus nus hais rau kuv tus nyab xwb ces kuv tus nus dag xwb. Ces ua ua tseem tau muab kuv niam nrog kuv tus nyab tham. Kuv tus nus thiaj hais rau nws hais tias yog koj tsis ntseeg kuv ces koj kuj nrog kuv niam tham xwb, kuv niam nyob no. Ces nws thiaj hais tias yog li ntawd ces kom kuv niam nrog nws tham nws thiaj li ntseeg kuv tus nus. Ces kuv tus nus thiaj li cev lub niag xov tooj rau kuv niam ces kuv niam thiaj li nrog kuv niag nyab tham na. Kuv niag nyab no nws yeej tsis txaj muag rau kuv niam. Nws twb tsis tau yuav kuv tus nus, nws twb tsis tau yog kuv niam tus nyab, nws txawm sim muab kuv niam hu hais tias niam. Nws hais rau kuv niam hais tias puas yog kuv tus nus nyob hauv tsev tiag tiag los yog kuv tus nus dag xwb. Ces kuv niam thiaj li hais rau nws hais tias nws nyob hauv tsev kawg mas. Twb yog nws los txog es kuv hauj lwm ntau ntau es kuv pheej txib hauj lwm rau nws, nws pheej los ua hauj lwm, es nws thiaj li tsis tau tuaj saib koj xwb. Ces thaum nws nrog kuv niam tham li no ces nws thiaj li ntseeg kuv tus nus na. Tab sis mas nws yeej tsis txaj muag rau kuv niam li lauj, nws quaj dim dim du dhu rau kuv niam. Nws hais rau kuv niam hais tias seb kuv niam puas nyiam nws ua nyab, es kom kuv niam tsis txhob pub kuv niam tus tub mus tham hluas nkauj coob coob. Ces kuv niam hais tias ntuj me ntxhais, peb txom txom nyem xwb, ntshe koj tsis nyiam peb tus tub xwb os. Yog hais tias koj tsis xyeej peb txom nyem ces kav tsij los nrog peb nyob los ua kuv tus nyab tau kawg los mas me ntxhais. Peb tej niag tub phem phem dab tuag xwb, ntshe nej tsis nyiam nej lam dag xwb. Ces kuv niam hais li ntawd rau nws ces nws zoo zoo siab na. Kuv niam hais li ntawd rau kuv tus nyab ces kuv tus nyab zoo siab tshaj plaws. Kuv tus nyab hais rau kuv niam hais tias txawm txom nyem los tsuas yog kuv tus nus kam yuav kuv tus nyab xwb ces kuv tus nyab yeej kam los nrog peb nyob. Ces thaum nws tsis tau yuav yus mas nws hais zoo npaum ub npaum no, ntxias npaum ub npaum no kom yus yuav nws. Tab sis thaum yus ho yuav tau nws me, nws ho nim yuav zoo li ntawd thiab tiag. Ces thaum nws nrog kuv niam tham tag ces nws thiaj li ntseeg kuv tus nus na. Ho muaj tej thaum kuv tus nus lub xov tooj npe tag es kuv tus nus ho muab xaj cia kuv tus nus ho mus hauj lwm lawm, es kuv ho nyob ze rau ntawd es lub niag xov tooj nrov es yog kuv tus nyab hu tuaj. Kuv ho los teb mas teb kiag lub suab yog suab poj niam. Ces kuv tus nyab yeej xav tias ntshe yog kuv tus nus cov hluas nkauj, tsis hais tias noog tseeb tseeb tso yog hluas nkauj mam li cem ho. Tsuas yog hnov kiag lub suab poj niam xwb ces nws txawm siv cem. Nws txawm siv hais tias niag ntsej muag poj laib, ua cas koj ho los teb kuv tus hluas nraug lub xov tooj? Ces kuv hais rau nws hais tias, Ub, kuv yog nws tus muam xwb. Ces nws hais rau kuv tias yog li ntawd es koj yog nws tus muam es nws ho pais dab tsi lawm? Ces kuv tias twb yog Aib muab lub xov tooj xaj cia rau qhov no xwb es xyov Aib tawm mus dab tsi lawm. Ces nws paub hais tias kuv yog nws tus muam ces nws mam li ho thov txim kuv na. Ces kuv tus nyab no mas yog ib tug neeg siab luv luv tas zog thiab mas kuv tus nus thiab nkawd sib tham. Mas tej thaum mas nws tsis ntseeg kuv tus nus mas nkawd yeej sib cav tas li nyob rau hauv xov tooj. Ces nyob rau xyoo ntawd ces kuv tus nus mus tham tham kuv tus nyab ces kuv tus nus thiaj li yuav tau kuv tus nyab no los. Ces thaum kuv tus nus yuav tau kuv tus nyab no los txog ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li tso neeg mus fi xov thiab mus teem tshoob seb yuav noj li cas rau li cas. Ces thaum no kuv tus nyab niam tais thiab yawm txiv lawv noj tshoob loj loj tas zog na. Lawv hais tias lawv muaj kwv tij neej tsa coob coob, ces kuv tus nyab yog ib tug ntxhais uas lawv hlub tshaj plaws es lawv yuav noj tshoob kom loj tshaj plaws. Ces lawv noj yog 500 daim npav xwm ho lawv noj 100 las npias ho 50 las pes xij ho ib tug heev nyuj sib nraus, ho maum rooj maum tog maum ngas ua los voos tib si no na. Ces peb yog ib yim neeg txom txom nyem xwb lauj, thaum lawv teem tshoob ces lawv noj loj npaum li no. Ces ob tug fi xov thiaj rov qab los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, yog li ntawd lawv noj tshoob loj kawg es peb yuav ua li cas? Lawv yuav kom maum ngas thiab lawv yuav kom noj npav xwm thiab noj ib tug heev nyuj sib nraus es ua peb twb tsis muaj heev nyuj sib nraus peb yuav nrhiav qhov twg? Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd nyuaj siab na nyob rau thaum no. Yus yuav tau lawv ib tug neeg los lawm ces lawv hais li cas yuav tau ua li ntawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los sau peb tej niam qaib niam npua muag tag los tsis tau nyiaj tsis txaus thiab. Ces thiaj li los mus txais kwv txais tij los ib leeg muab li ntawm ob peb lab, ces thiaj li tau nyiaj coj los mus ua kuv tus nus no tshoob na. Thaum peb mus ua tshoob ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias kom kuv mus ua kuv tus nyab no luag. Mus thov luag tej los laj laj mus thiab ces kom kuv mus ua kuv tus nyab no luag xwb, twb muaj kuv ces kom kuv mus ua kuv tus nyab luag thiaj li tsis nyuaj nyuaj. Yog yus tus nyab es yus mus ua luag yus thiaj li paub hais tias zoo li cas rau li cas. Ces thaum no kuv thiaj li mus ua kuv tus nyab no luag na. Thaum peb mus ua tshoob peb mus txog rau tom kuv tus nyab no niam tais yawm txiv, mas kuv tus nyab muaj muaj plhus tas zog li los. Kuv twb nyob kiag ntawd los kuv tus nyab no yeej tsis txaj muag. Kuv tus nyab mas mus txog ntua es kuv tus nyab tej txheeb tej ze, tej viv tej ncaus, tej nyab tej niam dab laug lawv hais rau kuv tus nyab hais tias, ua cas koj yuav maj mus ua Hmoob ua luaj na? Tsis nyob peb xyoos ua hluas nkauj tso koj txawm sis mus ua Hmoob lawm. Mas kuv tus nyab mas nim luag suab hawv him. Kuv tus nyab hais rau lawv hais tias, ab, nim yog yus mus ua Hmoob na, Hmoob ua yus xwb as. Ces kuv niag nyab no yog ib tug niag neeg tsis txaj muag li na. Kuv nyob ntawd mas kuv txaj txaj muag tas zog. Ces nyab cia li hais rau nyab cov niag nyab thiab nyab cov niag viv ncaus hais tias, ub yam lawv, nej mus yuav txiv zoo li cas xwb? Ua cas kuv mus yuav txiv kuv mus nrog kuv tus txiv pw, kuv tus txiv muab kuv ua zoo zoo nyob tas zog tiag. Ces lawv luag kuv niag nyab zom zaws ces lawv hais rau kuv niag nyab hais tias, tiag ntag, es koj mus yuav txiv txiv nim ua koj zoo zoo nyob tas zog ntag. Ces lawv luag kuv niag nyab zom zaws ces lawv tseem hais li ntawd rau kuv niag nyab na. Ces kuv nyob rau ntawd ces kuv txaj txaj muag tas zog ho yog kuv niag nus kiag thiab. Ces kuv txaj muag tshaj plaws lauj, kuv niag nyab no mas nws yeej tsis paub txaj muag. Cuag li luag tej yeej tsis paub hais tias nws mus yuav txiv txiv neej nrog nws pw. Ces kuv niag nyab no txog twg los nws yeej tham twg li nawb, nws yeej tsis txaj muag li. Nws zoo li cov niag neeg tsis puv puas. Ces kuv txaj txaj muag ces kuv yeej tsis xav caum kuv niag nyab no. Nws mus qhov twg los kuv caum nws, nws pheej muab kuv niag nus thiab nkawd coj mus tham li ntawd xwb ces kuv txaj txaj muag caum ces kuv yeej tsis tshua caum na. Ces peb mus hais tshoob los txog ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd hais tias, niam tais thiab yawm txiv lawv noj tshoob loj loj li es kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyiaj tsis txaus, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau mus qiv txais cov kwv tij lawv nyiaj coj los mus ua kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd rooj tshoob tag lawm. Es yog hais tias nkawd twb ua tshoob tag los lawm ces kom nkawd rau rau siab mus ua ib daim teb pob kws coj los mus muag them los yog coj mus muag ntxiv rau cov kwv tij lawv cov nqi uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau txais coj mus ua nkawd rooj tshoob ntawd. Ces thaum no nyab paub hais tias yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus qiv txais nyiaj coj los mus ua nyab rooj tshoob xwb. Ces nyab yog ib tug neeg tub tub nkeeg ces nyab tsis kam nrog peb ua teb na. Nyab tsis kam nrog peb ua teb ces nyob rau xyoo ntawd ces peb mus ua ib daim teb pob kws. Peb yeej mus ib daim tiaj pob kws pha ntau ntau tas zog kom tau nyiaj coj los mus them nyab thiab kuv tus nus nkawd cov nqi uas luab coj mus ua nkawd rooj tshoob ntawd. Tab sis nyab tub tub nkeeg los thaum no nyab paub hais tias yuav tau mus ua teb kom tau nyiaj coj los mus them nyab nkawd cov nuj nqis ces nyab tsis kam ua. Ho nyob rau lub sij hawm ntawd los kuv tus nus cov niag plaub hau, ces kuv tus nus yuav tau nyab lawm. Ces cov niag plaub hau thim xim ces kuv niag nus cov niag plaub hau cia li daj rov qab tuaj. Ces kuv niag nus xav hais tias twb yuav tau poj niam lawm ces kav liam nws daj nws tsis zam lawm, ces kuv niag nus thab niam zam kuv niag nus cov niag plaub hau lawm. Ces kuv niag nus cov niag plaub hau cia li rov qab daj daj tuaj lawm na. Ces kuv niag nyab paub hais tias kuv niag nus cov niag plaub hau daj daj, kuv niag nus yog ib tug niag neeg daj hau, thiab peb ho tshuav nuj nqis ntau ntau, ces kuv niag nyab cem cem kuv niag nus kawg li lauj. Kuv niag nyab hais rau kuv niag nus hais tias tsis tau pom dua ib yim Hmoob, tsis tau pom dua ib yim Hmoob es tshuav nuj tshuav nqi thiab, ua cas yuav yuav txiv yuam kev lawm, yuav tau ib tug niag txiv daj hau. Ces kuv niag nyab ces yeej tab cem kuv niag nus li no. Ces nyuam qhuav yuav kuv niag nus los mus tau ib lub hlis xwb ces yeej cem cem kuv tus nus kawg na. Ces txhua txhua hnub peb mus ua teb mas tsis muaj ib zaug es nyab sawv los nrog kuv ua ib pluag tshais noj. Nyab ces pw lig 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 nyab mam li sawv xwb. Kuv twb sawv los ua tshais siav ces nyab mam li sawv los noj tshais tag ces yog peb yuav mus ua teb ces yus ntim tau su tib si. Ces yus ua ntej lawm ces kuv niag nyab thiab kuv niag nus lawv mam li lawv yus qab xwb. Ho mus txog rau nram teb los nyab yeej tsis mus pab kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus nus peb ua teb li. Nyab mus txog ces nyab mus tso dab ntub xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum peb ntua nthua cov pob kws ces cov pob kws fab fab tas zog na. Cov pob kws fab fab ces kuv tus nus hais rau kuv tus nyab hais tias kom kuv tus nyab tsis txhob nyob nyob, pob kws fab fab li es kom nyab kav tsij nrog peb ntua pob kws, rau qhov ua los twb tsis yog ua rau leej twg, es ua los mus them rau nkawd tej nuj tej nqi es luab mus ua nkawd rooj tshoob xwb. Ces nyab hais rau kuv tus nus hais tias leej twg txais ces kom leej twg ua. Nyab tsis tau lav hais tias nyab yuav los ua mus them nuj them nqi, nyab yuav los nrog peb nyob es yuav los ua them nuj them nqi. Ces nyab yeej tsis nrog peb ua li na. Tej hnub yog hais tias tsis tshav ntuj kub heev no ces kuv tus nus yuam yuam kuj mus nrog peb ua ib me pliag ib me pliag thiab. Tab sis nws zoo nkaus me nyuam yaus, thaum xav ua ces ua, thaum tsis xav ua ces nws mus zaum nws ntawm tej, nws yeej tsis quav ntsej nrog peb ua. Ces peb mus ua ib xyoos teb peb mus nthua daim pob kws ntawd ces nyab yeej tsis pab peb ua li na. Ces nyab yeej ua li ntawd xwb. Nyab yeej los tso dab ntub nyob rau tom tsev teb. Koj xav hais tias ntshe nws tsis pab yus ua teb, es nws twb los nyob rau tom tsev teb lawm. Es yog yus ua teb sab sab tej zaum nws kuj ho yuav ua su tos yus thiab. Tab sis nws los tso dab ntub xwb nws yeej tsis quav ntsej yuav ua ib qho su tos rau kuv niam thiab kuv txiv peb li na. Ces yus los txog yus sab sab tas zog, yus los txog los nyab twb tsis tau sawv. Yus los txog kuv tus nus los tsa mas mam li sawv los ncaj ncaj ib ce. Ces kuv tus nus hais rau kuv tus nyab hais tias ua cas peb ua teb sab tag npaum koj twb tsis nrog peb ua, es ua cas koj twb nyob xwb koj tsis nrog ua su tos peb na? Los kuv tus nyab hais rau kuv tus nus hais tias luag haj yam nkees tshaj nej. Nej xav noj ces nej kuj mam los ua, ho kuv li nej ua tau nej pub kuv noj los kuv noj, nej tsis pub kuv noj los kuv yeej tsis noj as. Ces kuv tus nus yeej hais tsis tau kuv tus nyab li na. Ces yus los txog sab sab yus los so txaus yus mam li los rau taws mam los ua su noj. Yus xav hais tias ntshe nws hais li ntawd ntshe nws yuav tsis noj. Tab sis koj rau tau kiag xwb mas nws twb ntxuav tes zoj zeeg nws twb los yog tus zaum ua ntej lawm. Ces peb noj su tag ces kuv tus nus hais rau nws hais tias kom twb noj su tag lawm ces ho mus nrog peb ua teb. Los nws hais tias nws li nws tsis mus ua, tshav kub kub es kom peb mus ua ces peb mus ua peb. Ces hnub twg los nws yeej ua li ntawd xwb na. Ces nws yeej tsis pab kuv tus nus peb ua teb li. Ces kuv tus nus kav liam thiab kuv tus nus hais los nkawd sib sib cav sib ceg ces kuv tus nus thab niam hais. Ho nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd xav hais tias twb mus noj tshoob tag nyiaj ntau ntau, noj tshoob loj tag npaum li ntawd ua cas tus nyab no yuav tub nkeeg ua luaj. Tsis ua los kav liam, tsam ib pliag ces yus ho ib nyuag cem ces nws ho khiav ua nkauj fa ces nws ho yuav mus dag li ub li no ces yus ho yuav poob nyiaj mus tos los yog mus kho nws thiab. Ces twb tsis muaj nyiaj ces kav liam ua siab ntev ua. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis tau luag yuav hais ib los li cas rau nyab li thiab. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv yog niag ntxhais, Kuv yog niag ntxhais los yog kuv yog niag muam xwb, ces txawm kuv yuav chim npaum twg los kuv yeej tsis zoo yuav hais ib los li cas li na. Ces txawm nyab yuav ua thiab tsis ua los kuv yeej tsis hais. Ces nyob rau xyoo ntawd ces nyab yeej tsis pab peb ua cim teb pob kws no li nawb. Nyab mus txog rau nram teb los nyab yeej mus tso dab ntub xwb, nyab yeej tsis pab peb ua. Ces kuv tus nus hais rau nyab hais tias leej twg los yeej sab sab ib yam, es kom kav tsij sib pab ua kom tau cim teb ntawd coj los mus them nkawd tej nuj tej nqi. Los kuv tus nyab tsis kam ces kuv tus nyab cem cem kuv tus nus. Kuv tus nyab cem kuv tus nus thaum twg mas tab cem kuv tus nus hais tias niag ntsej muag txiv daj hau, ua cas kuv tsis paub es kuv yuav yuav yuam kev niag txiv daj hau zoo li koj? Ua cas thaum ub koj tuaj tham kuv es koj nim muab koj cov niag plaub hau zam dub es kuv tsis paub? Tsam no koj cov niag plaub hau daj tawm tuaj es kuv yuav ntxub koj tag npaum no, es zoo li lub niag ncuav muab sib loj tau lawm, es daws nyuab nyuab kuv thiaj lam nrog koj nyob xwb. Yog hais tias tib tug niag daj hau zoo li koj ces ntshe kuv yeej tsis xav yuav koj. Muaj ib hnub twg ces kuv yuav muab koj nrauj xwb niag ntsej muag daj hau. Ces kuv tus nyab cem cem kuv tus nus li no na. Ces yeej ua rau kuv hlub hlub kuv tus nus kawg nkaus hais tias ua cas kuv tus nyab yuav cem kuv tus nus phem tag npaum. Ho kuv tus nyab mas cem kuv tus nus qhov twg mas yeej tsis hais ib lo lus zoo li na. Nyab cem kuv tus nus thaum twg mas nyab cem kuv tus nus hais tias niag ntsej muag daj hau, ua cas koj tsis tuag mus, kuv ntxub koj dhau lawm niag ntsej muag daj hau. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau nyab hais tias lus muaj ntau cem kom tsis txhob cem li ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tsawg tsawg xwb es nkawd hlub hlub, txawm tus daj daj hau los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug mob mob nkawd plab thiab. Es kom nyab muaj lus ntau cem es kom cem lwm yam, tsis txhob cem li ntawd, tsis yog lo lus cem. Los nyab hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tej tug niag tub daj hau li ntawd tuag lawm los kav liam xwb es khuv xim ua dab tsi. Tej tug niag tub daj hau li ntawd nyob los twb tsis zoo qhov twg tuaj, kav tsij tuag mus. Thiab peb tsev niag Hmoob no pluag thiab koj huam txom nyem dhau lawm, nyab tsis xav nrog peb nyob. Ces kuv niam hais rau nyab hais tias thaum i kuv twb hais rau koj hais tias peb txom txom nyem, peb txom txom nyem seb koj puas xyeej, yog koj tsis xyeej ces koj mam li los yuav kuv tus tub. Es koj twb hais tias txom nyem los koj yeej txaus siab los yuav kuv tus tub no ne. Ua cas tsam no tsis pes tsawg xyoo xwb koj txawm sim yuav los ua npaum li koj rau peb tsev neeg no? Txawm kuv tus tub phem phem dab tuag thiab kuv tus tub yog ib tug niag neeg daj daj hau los kuv yug mob mob kuv siab. Kuv tsis xav kom koj los cem tej lus phem phem li koj rau kuv tus tub. Los nyab hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog nyab tus txiv, txawm nyab yuav hais li cas los yeej tsis tuaj qaug leej twg, ces nyab yeej cem nyab li na. Ces yeej ua rau kuv niam thiab kuv txiv peb yeej hlub hlub kuv tus nus kawg nkaus. Peb xav hais tias ua cas kuv tus nus yuav yuav tau ib tug niag poj niam yuav phem thiab yuav tub nkeeg ua luaj. Es noj tshoob loj npaum li ntawd poob nyiaj ntau tag npaum los cas tau ib tug niag poj niam tub nkeeg thiab ib tug niag poj niam phem tag npaum, yeej tsis muaj leej twg yuav hais tau li. Ces kuv tus nus yeej hais tsis tau kuv tus nyab yuav pab peb ua liaj ua teb, ua noj ua haus. Ces los rau lub xyoo ntawd ces kuv tus nyab muaj me nyuam na. Kuv tus nyab muaj me nyuam ces kuv tus nyab nkees nkees thiab kuv tus nyab qhov qaug qav ntuav ntuav. Ces kuv tus nyab tsis paub hais tias yog muaj me nyuam. Ces kuv tus nyab hais rau kuv tus nus hais tias kuv tus nyab nim mob. Kuv tus nyab nim nkees nkees thiab kiv kiv taub hau, noj dab tsi los xav ntuav xwb, es kom kuv tus nus coj kuv tus nyab mus kuaj no na. Ces kuv tus nus thiaj li coj kuv tus nyab mus kuaj nyob rau tom hoo maum. Thaum kuv tus nus coj kuv tus nyab mus kuaj, ces nais maum lawv kuaj kuv tus nyab tag, ces nais maum lawv hais rau nyab thiab kuv tus nus nkawd hais tias qhov kuv tus nyab zoo li ntawd ces kuv tus nyab tsis yog mob qhov twg, yog kuv tus nyab lub cev muaj me nyuam lawm xwb, es kom kuv tus nyab tsis txhob yog yoo es noj khoom kom txaus xwb ces tsis ntshai. Ces thaum nyab paub kiag hais tias yog nyab muaj me nyuam lawm, ces nyab ntsej muag dub nciab rau kuv tus nus xwb. Ces nyab thiab kuv tus nus nkawd los txog tsev na. Nyab thiab kuv tus nus nkawd los txog tsev ces nyab pes tsawg los nyab yuav muab tus me nyuam ntawd tshem xwb, nyab tsis cia yug, rau qhov nyab ntxub peb tsev neeg dhau lawm, thiab nyab ntxub ntxub kuv tus nus qhov kuv tus nus daj daj hau. Tsam ib ntsis yug kiag tau niag me nyuam ntawd los ces niag me nyuam ntawd ho daj hau ib yam li kuv niag nus thiab. Ces nyab tsis kam yug tus me nyuam ntawd. Ces nyab yuav pes tsawg los yuav muab tus me nyuam ntawd tshem xwb no na. Ces kuv tus nus hais rau nyab hais tias kom txhob ua li, twb muaj lawm ces kav tsij cia yug xwb, nkawd twb tsis tau muaj ib tug me nyuam. Yog hais tias twb muaj tej niag pab lawm mas thiaj li khua ua li ntawd. Twb tsis tau muaj ib tug li ces kom kav tsij yug es kuv tus nus ntshaw ntshaw me nyuam. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau kuv thiab kuv tus nus wb ob leeg xwb. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb yug tsis tau me nyuam coob es kuv tus nus xav kom kuv tus nus yug tau me nyuam coob coob, es kom kuv tus nyab tsis txhob ua li ntawd, kom kuv tus nyab kav tsij cia yug. Los kuv tus nyab tsis kam li los kuv tus nyab hais tias tsam yug los ces yuav daj hau yam kuv niag nus ces txaus ntxub dhau lawm. Kuv niag nus ib leeg xwb kuv niag nyab twb ntxub ntxub, es yog tseem yug tau ib tug niag me nyuam los daj hau ib yam kuv niag nus thiab ces ntshe kuv niag nyab yuav tsis xav tu. Ces kuv niag nyab mus muab kiag tau ob xees nyiaj coj los tuav rau ntawm tes. Kuv tus nyab pes tsawg los yuav coj mus kaus nyob rau tom hoo maum thiab coj mus tshem xwb no na. Ces kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd los mus sib chua cov nyiaj. Nkawd los mus sib txeeb cov nyiaj, kuv tus nus tsis pub kuv tus nyab mus tshem. Kuv tus nus hais rau kuv tus nyab hais tias kom kuv tus nyab tsis txhob coj tus me nyuam ntawd mus tshem. Txawm kuv tus nyab tsis hlub kuv tus nus los thov kom hlub tus me nyuam thiab es cia yug tus me nyuam ntawd rau kuv tus nus. Ces kuv tus nyab ua hav heev rau kuv tus nus, kuv tus nyab hais rau kuv tus nus hais tias kuv tus nyab ntxub kuv tus nus tag npaum ntawd es kuv tus nyab yeej tsis yug kom kuv tus nyab puas kuv tus nyab lub cev. Kuv tus nyab yuav muab tus me nyuam ntawd tshem thaum tseem me, tsam lwm hnub loj ces tshem nyuab nyuab ces kuv tus nyab yuav mus muab tshem. Ces thaum no thaj tsam li ntawm ib hlis ntau los mus rau ob hlis xwb, ces kuv tus nyab ua hav heev ces kuv tus nyab yeej tuav rawv qhov nyiaj ces yuav muab coj mus tshem xwb. Ces nyab hais rau kuv tus nus hais tias txawm li cas los nyab yuav coj tus me nyuam ntawd coj mus kaus pov tseg, nyab yuav tsis cia yug. Rau qhov lub neej no nyab yeej tsis txaus rau kuv tus nus, kuv tus nus txaus ntxub dhau heev lawm. Ces nyab yeej tuav rawv qhov nyiaj ces nyab yuav coj mus kaus xwb li no na. Ces kuv tus nus tsis kam ces kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd los mus sib txeeb sib chua qhov nyiaj, kuv tus nus tuav ib yam ho nyab tuav ib yam. Ces ob tug sib txeeb sib txeeb qhov nyiaj ces qhov nyiaj tu nrho ob yam na. Qhov nyiaj tu nrho ob yam, ib leeg tuav ib yam nyob rau ntawm tes. Ces qhov nyiaj tu ob yam lawm lauj, ces nyab hais rau kuv tus nus hais tias, niag ntsej muag tuag, ntsej muag qias neeg, ua cas zoo li koj tsis tuag mus tib tug niag dab hau tag npaum koj, nyob los hnyav av xwb. Yog kuv ntxov paub hais tias kuv yuav tau ib tug niag txiv dab hau li koj, ces ntshe xuv nyiaj pua kev kuv twb tsis los nrog koj nyob, kuv twb tsis kam yuav koj. Ua cas thaum ntawd es koj nim ntshai ntshai tsam koj tsis tau poj niam, koj nim muab koj cov plaub hau zam dub, es kuv pom koj lub ntsej muag zoo zoo nraug es kuv nim xav tias ntshe koj yog ib tug neeg zoo zoo nraug es kuv yuav koj. Ua cas kuv paub tias koj yog ib tug neeg dab hau ces ntshe ntiav kuv twb tsis yuav. Ces nyab cem los cem nto los nto kuv tus nus, nyab cem tsawg los los kom kuv tus nus tuag mus xwb. Ces kuv tus nus tu tu siab kawg nkaus, kuv tus nus tau quaj ib pluag kiag rau nyab nyob rau lub sij hawm ntawd na. Ces kuv tus nus twb muab qhov nyiaj rub tu, ces nyab twb tsis tau coj mus kaus tus me nyuam. Tab sis xyov nyab ho mus qiv nyab nyiaj qhov twg, ces nyab tseem coj nyab tus me nyuam ntawd coj mus kaus pov tseg lawm thiab. Thaum kuv tus nus paub hais tias nyab coj tus me nyuam ntawd coj mus kaus pov tseg tag lawm, ces thaum no kuv tus nus tu tu siab rau nyab na. Ces txij li ntawd los ces kuv tus nus cia li mob. Nyab los nyab yeej cem cem kuv tus nus thiab ib los ob los los kom kuv tus nus tuag, thiab nyab ho coj tus me nyuam ntawd coj mus kaus pov tseg tag lawm thiab, ces kuv tus nus tu tu siab ob peb qho. Ces thaum no kuv tus nus mob los kuv tus nus cia li mob ib hnub dab ntseg zuj zus, los nyab yeej tsis quav ntsej yuav los saib yuav los xyuas kuv tus nus li. Kuv tus nus ces xyu xyuj xyiv pw tas hnub xwb los nyab yeej tsis quav ntsej yuav los xauj los tu kuv tus nus. Ces nyab yeej mus nyob rau tom niam tais lawv nkaus nkaus xwb na. Nyab yeej tsis los pab kuv niam thiab kuv txiv peb ua qav ua num. Nyab lub neej ces yeej nyob rawv tom niam tais lawv xwb. Ces kuv tus nus mob mob ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau mus hu ib thaj neeb tuaj saib kuv tus nus. Ces thiaj mus hu tau peb ib tug txiv yawg tuaj ua neeb saib kuv tus nus, ces tus txiv yawg no ua neeb tag ces nws thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, raws li kuv ua neeb kuv saib mas yog neb tus tub tau tu siab lawm, es neb tus tub tus plig ces twb lawm ntev ntev lawm na, es neb tsis txhob ua siab hnyav kub siab kho, tsam ib pliag ces ho tsis zoo thiab. Ces tus txiv yawg no hais li ntawd rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tag ces nkawd nyuaj nyuaj siab tas zog ces nkawd xav hais tias, tej zaum qhov kuv tus nus mob no tej zaum yog tim nyab. Nyab cem cem kuv tus nus tas zog. Nyab cem ib qho ob qho los txhub rau lub qhov ploj qhov tuag xwb, thiab tsis tag li ntawd los nyab tseem coj tus me nyuam coj mus kaus pov tseg lawm thiab, ces ntshe kuv tus nus tau tu siab rau nyab heev, es kuv tus nus thiaj li mob. Ces thaum kuv tus nus mob los nyab yeej tsis quav ntsej yuav los xauj kuv tus nus ib pliag li na. Nyab yeej mus nyob rawv puag tom nyab niam tais lawm xwb. Nyob lub neej ces yeej nyob rawv rau tom niam tais lawv, yeej tsis los rau tom tsev los pab kuv niam peb ua liaj ua teb ua qav ua num li. Ces thaum kuv tus nus mob mob los nyab yeej tsis quav ntsej. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau nyab hais tias kom nyab tsis txhob mus nyob nyob tom niam tais lawv, ho los nyob saib kuv tus nus thiab. Es kuv niam thiab kuv txiv lawv yug tau tsawg tsawg xwb, kuv niam thiab kuv txiv lawv hlub hlub li. Es nyab muab cem cem txhub rau lub qhov ploj qhov tuag tsam no mob lawm, es kom nyab kav tsij los tu, kom nyab kav tsij los saib xyuas kuv tus nus los nyab hais tias neeg zoo li ntawd tuag lawm los haj yam zoo, nyob los hnyav av xwb. Ces nyab yeej hais li ntawd rau kuv tus nus ces nyab yeej tsis quav ntsej yuav los saib kuv tus nus ib pliag li na. Ces kuv tus nus mob mob, ces kuv tus nus mob los mus tau kiag li ntawm ib lub hlis xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej kho kho kuv tus nus kawg los kho tsis tau. Ces kuv tus nus thiaj li tau tso peb tseg tag sim neej lawm nawb. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv tus nus tuag los nyab yeej nyob tom niam tais lawv xwb, nyab yeej tsis los tsev. Ces thaum kuv tus nus tuag lawm ces kuv niam thiab kuv txiv peb mam li hu xov tooj mus rau nyab kom nyab los tsev, kuv tus nus tuag lawm. Ces nyab mam li los tsev na. Nyab los txog tsev los nyab yeej tsis los quaj los nyiav kuv tus nus ib suab li. Kuv niam thiab kuv txiv peb ces peb twb quaj quaj txhawv qa tag los nyab yeej tsis los quaj los nyiav kuv tus nus ib suab. Nyab yeej ua cuag li nyab yeej tsis yog kuv tus nus tus poj niam. Ces yeej yog ib txoj kev txaus tu siab kawg nkaus li os ib tsoom me viv ncaus thiab ib tsoom me phooj ywg. Ua cas peb ua tib neeg nyob thaum ua nkauj ua nraug nyob mas nim sib sib hlub sib nyiam, tej thaum luag ho tsis tau khoom tuaj saib yus xwb mas nim nco nco luag. Ib hnub mas nim hu ob peb tsab xov tooj rau luag twb tsis tsaus ntuj. Ua cas thaum los sib yuav tau ua cas ho tsis sib hlub? Ces luag mas ces txhub rau lub qhov ploj qhov tuag xwb. Thaum luag ho tuag kiag lawm ne yus ho zoo li cas thiab yus ho xav li cas? Tab sis tus neeg zoo li nyab no ntshe nyab yeej tsis paub xav thiab nyab yeej tsis txawj xav. Thaum kuv tus nus tuag ces nyab yeej nyob nyab qhuav ntxhias, nyab yeej tsis quaj tsis nyiav ib suab li. Ces nyob rau hauv peb lub zos muaj ib tug txiv tsev na. Tus txiv tsev no twb muaj li peb tug me nyuam lawm. Tus txiv tsev no yog ib tug neeg loj loj siab siab tseem siab dua kuv tus nus. Ces thaum uas kuv tus nus tuag ces tus txiv tsev no kuj ho tuaj nrog lawv nyob zos hmo thiab. Ces kuv tus nyab pom tus txiv tsev no ces kuv tus nyab nyiam nyiam tus txiv tsev no na. Ces kuv tus nyab pheej los thab nrog tus txiv tsev no tham. Ces nyob rau lub sij hawm thaum kuv tus nus tuag ces cov neeg tuaj coob coob ua vig ua voog ces peb tsis nco qab txog. Ces kuv tus nyab nyiam nyiam tus txiv tsev no, ces nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj, ces nyob rau ntawm peb lub qab tsib taug mas kuv niam peb cog tau ib tsob tsab qe zoo zoo nyob rau ntawd, ces tsob niag tsawb no ntxhov vus xwb. Ces nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj ces kuv tus nyab thiab tus txiv tsev no cia li tuaj mus sib deev nyob rau ntawm tsob tsawb ntawd. Ces peb yeej tsis paub hais tias kuv tus nyab thiab tus txiv tsev no tuaj mus sib deev li na. Kuv tus nus tseem tuag dai ncuv nyuaj siab li nyuaj siab, peb yeej tsis nco qab txog. Ces lub sij hawm thaum kuv tus nyab thiab tus txiv tsev no nkawd tuaj mus sib ua nyob rau nram lub hauv paus tsawb, ces peb ho muaj ib tug txiv ntxawm dim dim zis, ces nyob rau thaum no twb lig lig twb 8 moo lawm na, twb 8 moo twb tsaus tsaus ntuj ib chim ntawd lawm. Ces kuv tus txiv ntxawm no dim dim zis ces nws tseem tawm mus tso zis. Ces neeg coob coob ces nws tseem ncaj qha mus rau nram tsob niag tsawb tso nws mus tso zis rau nrad. Ces ua cas nws mus tso zis rau nrad ces ua cas pheej hnov khuj khuav nyob rau ntawm lub niag hauv paus tsawb. Ces tus txiv ntxawm no mam li tib xuab teeb rau na has ua cas yog kuv tus nyab thiab tus txiv tsev ntawd nkawd sib ua. Ces thaum no tus txiv ntxawm no thiaj li qw tawg ntho rau kuv tus nyab nkawd. Tus txiv ntxawm no thiaj li cem kuv tus nyab hais tias, ua cas koj tus nyab ntawm koj, koj tus txiv tseem tuag dai ncuv nyob rau pem tag pem na, ua cas koj txawm siv tuaj deev hluas nraug nyob rau nram tej hauv paus tsawb no? Tau khuav koj tus txiv tuag los ntshe koj liam dhau lawm. Peb yeej pom ntsoov koj yeej tsis hlub koj tus txiv, koj cem cem koj tus txiv, hnub no koj tus txiv thiaj tuag. Koj tus txiv tseem tuag twb tsis tau kwv mus pov tseg na, tseem tuag dai ncuv nyob rau pem. Ua cas koj txawm siv deev hluas nraug, koj tus nyab no liam dhau lawm. Ces tus txiv ntxawm qw tawg ntho ces sawv daws khiav nrov voog mus saib na. Sawv daws khiav nrov voog mus saib ces thaum no kuv twb tsis nco qab, kuv twb tsis paub hais tias yog nyab. Ces lawv sawv daws khiav vij voog mus rau nram hauv paus tsawb ces kuv xav tias lawv khiav mus dab tsi rau nrad. Ces kuv mam lawv lawv qab mus na has cas yog nyab thiab tus txiv ntxawm los yog tus txiv tsev lawv nyob rau ntawd. Ces tus txiv tsev thiab kuv tus nyab nkawd sib deev ces lawv mus saib coob coob tas zog na. Ces lawv mam li los qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tus nyab twb mus deev hluas nraug lawm. Ces thaum no kuv tus nus tseem tuag dai ncuv ces kuv tus nyab txawm sis mus deev hluas nraug ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd chim heev. Ces nkawd thiaj li mus cem kuv tus nyab hais tias ua cas koj tus nyab ntawm koj yuav liam tag npaum koj. Wb tus tub uas yog koj tus txiv tseem tuag dai ncuv ua cas koj txawm tsiv mus deev hluas nraug. Koj ua koj cem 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 wb tus tub tuag kus, wb tus tub tu tu siab rau koj thiaj li mob mob tuag kus. Es ua cas wb tus tub tseem tuag dai ncuv nyob rau hauv tsev koj txawm tsiv tawm los mus deev hluas nraug. Koj yog ib tug nyab liam dhau lawm. Hnub no koj ua rau wb tus tub tuag lawm, wb twb chim chim siab tsis txawj tag. Ua cas koj txawm tsiv mus deev hluas nraug thiab? Yog koj ua npaum li no ces koj saib tsis taus wb ua niam ua txiv, koj saib tsis taus wb tus tub. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd chim heev, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txaus siab rau kuv tus nyab thiab tus txiv tsev no. Ces muab kuv tus nus coj mus zais tag ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txaus siab ces thiaj li los mus sib hais. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau kom tus txiv tsev no thiab kuv tus nyab nkawd los mus kho kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Txawm hais tias kuv tus nus tuag lawm los kuv tus nyab, vim yog kuv tus nyab ua phem phem rau kuv tus nus, kuv tus nus thiaj tuag lawm. Es kuv tus nus tseem tuag dai ncuv xwb, kuv tus nyab txawm tsiv mus deev hluas nraug li no mas saib tsis taus kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus nus lawv lawm. Mas kom kuv tus nyab cia li los mus them nqi tshoob nqi kos rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txaus siab rau nyab ces nkawd hais li ntawd rau nyab na. Tab sis nyab tsis kam, nyab hu heev hlo. Nyab hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tus nus twb tuag lawm, txawm nyab yuav mus deev leej twg los nyob ntawm nyab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis muaj cai hais. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tsis tau nyab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau mus hu nyab cov neej tsa tuaj. Thiaj li mus hu nyab cov neej tsa tuaj ces thiaj muab sib tham na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis txaus siab rau nyab, rau qhov tias nyab los ua peb ib tug nyab los nyab yeej tsis los ua ib tug nyab zoo. Nyab los ua phem phem rau kuv tus nus, cem cem kuv tus nus, kuv tus nus thiaj li tau tu siab rau nyab, es kuv tus nus thiaj li tau mob thiaj li tau tuag lawm. Kuv tus nus nyuam qhuav tuag kiag xwb nyab txawm tsiv mus deev hluas nraug. Mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis txaus siab rau nyab, seb nyab cov neej tsa hais li cas. Ces thaum no nyab cov neej tsa hneev los tag ces nyab cov neej tsa thiaj li tau los them nqi tshoob nqi kos rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces thaum lawv los mus sib hais tag ces nyab txaj txaj muag rau kuv niam thiab kuv txiv peb, ces nyab thiaj rov qab mus nrog nyab niam tais thiab yawm txiv lawv nyob lawm. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li muab kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd zaj me neej neeg los yog nkawd lub neej coj tuaj tham rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog hais tias kuv tus nyab yog ib tug neeg siab siab phem tas zog los yuav kuv tus nus, es los ua ua rau kuv tus nus, kuv tus nus tu tu siab es kuv tus nus thiaj li tau tuag lawm. Yog li ntawd peb ua tib neeg nyob thaum peb ua nkauj ua nraug peb twb sib sib nyiam peb thiaj li los mus sib yuav. Thaum peb ho los mus sib yuav tau ua txij ua nkawm lawm txawm lub neej yuav zoo li cas los thov sib sib hlub nawb mog ib tsoom me viv ncaus txhua txhua tus nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no. Yog li ntawd zaj me neej neeg no ces kuv muab hais los mus tso tseg li no xwb. Es nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom viv ncaus sawv daws, nej los nrog kuv mloog tag nyob rau zaj no los thov nej ho zam lub txim thiab nej ho txhob xav li cas rau kuv nawb mog. Yog li ntawd kuv tus tawm suab tus me viv ncaus no nws zaj me lus tham los kuv thov ua tsaug ntau ntau rau koj nawb mog uas koj tseem muab koj zaj me neej neeg los yog koj zaj me lus tham no coj tuaj rau kuv tham thiab. Es txawm kuv ho yuav muab tham tau qhov twg tsis txhij tsis txhua tsis raws li koj lub siab xav los thov koj tus ua niam hluas ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd thaum kawg no ua tsaug ntau ntau rau kuv tsoom mloog sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm tig los koom kuv zaj me neej neeg ntawm no thaum pib los rau thaum xaus no thiab. Es kuv muaj lus zoo siab ua nej tsaug ntau ntau nawb mog, thov kom lub xyoo tshiab no nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab tom ntej no, sawv daws nyob zoo.